Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza, seguransa no negósiu estranjeiru, rekomenda ba Polísia Unidade Tránzitu atu tau atensaun ba rodoviáriu sira, liuliu iha área vitál sira hodi prevene asidente. Membru Komisaun B, Deputadu Natalino dos Santos ba jornalista sira, segunda-feira ne'e, liga ho kazu asidente tráfegu ne'ebé kontinua sa'e maka'as iha rai-laran. Tuir nia, PNTL liuhusi Unidade Tránzitu tenke tau atensaun ba asuntu ne'e, oinsá mak bele prevene asidente no la fó risku ba ema seluk nia vida. Nune'e mós ba sidadaun sira ne'ebé kondús transporte, tenke iha konsiénsia hodi kondús transporte ho velosidade ne'ebé neineik. Porque primeiru mak ne'e, ha'u sempre ko'alia konsiénsia ema nian, loos ka lae? Porque ita-nia vida ne'e la'ós sosa, loos ka lae? Ne'e ida. Segundu, tenke regras, polísia liuliu, polísia sira lalu lintas, tránzitu sira tenke haree, tau ona orden, dezorden, orden para depois ema sira utilizasaun be ne'e motór. Depois, haree ona regras oinsá ema sira uza motór, tenke ho kapasete, tenke ho surat, dokumentus kompletu, tenke karta kondusaun para depois bele utiliza. Agora, tráfiku maka'as, ne'e depende ba ita-nia konsiénsia. Loos ka lae? Balu dalan ne'e ema loke para ita halai neineik, ita hakarak halai maka'as. Ne'e, buat ne'ebé dehan dezastre la espera. Maibé ne'e fila ba konsiénsia. Husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Unidade Tránzitu, atu tau atensaun ba rodoviária sira, liuliu iha área vitál sira, i para depois bele kontrola. I ema ne'ebé bele iha área ne'ebé ke halai ho velosidade hanesan ne'e, tenke halai hanesan ne'e, labele halai liu fali ne'ebá. Sira iha direitu tomak atu bolu atensaun i tau regras para prevene labele iha asidente. Agora, sin, presiza, ne'e presiza. Presiza halo sosializasaun iha eskola, iha sukus, iha aldeia, ne'e tenke iha programa. Sé mak ne'e, iha Polísia Nasionál, Unidade Tránzitu, bele halo artikula ho eskola sira, universidade sira, suku sira, depois para ema bele sira. Aleinde ne'e, nia mós sujere ba Polísia Tránzitu presiza halo sosializasaun iha eskola, suku no aldeia sira, kona-ba asuntu refere, hodi sira bele iha koñesimentu di'ak liután kona-ba kestaun ne'e. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.